Kamu bakal tercengang. Ini dia 5 fakta hewan paling unik yang jarang orang tahu. Cumi-cumi raksasa punya mata sebesar bola basket. Mata mereka bisa melihat dalam gelap total di laut dalam. Ada katak yang melahirkan anak dari punggungnya. Katak Suriname menyimpan telurnya di kulit sampai menetas. Serem ya? Berang-berang laut punya kantong rahasia di ketiaknya buat nyimpen batu favorit mereka. Dipakai buat buka kerang. Kecoa bisa hidup tanpa kepala selama berminggu-minggu. Mereka bernapas lewat lubang di tubuh, bukan hidung. Ada ular yang bisa terbang. Ular pohon Chrysopelea meluncur di udara dengan meratakan tubuhnya kayak sayap. Alam benar-benar penuh kejutan. Fakta mana yang paling bikin kamu gak percaya? Yuk komen di bawah.